Ih hnoi naaiv yie aengx gorngv deix waac mingh buangh taux nyei Meiv Guoqv muoz-doic. Ih hnyangx yie duqv mingh taux mbuo naaic muoz-doic ziex dauh mbenc zipv liuz nzuonx daaih, yaac haih jangx haic mbuo maiv hnyouv dapc ziec, fungx deix mbuo fangx, goiv joux nzung dapc ziec mbuo muoz-doic. Da'yietv daaih, yie gorngv daaih bun taux naaiv ih hiuv, wuov ndau wuov nyei leiz ih hiuv oc, wuov ninh nyei sieqv dorn heuc Zanc Zoih wuov, yiem naaiv Richmond oc. Taux naaic daaih ninh se mbenc nzoih daaih, yie yaac mv duqv aamx nzoih fangx. Diev daaih mingh taux ih hiuv nyei biauv liuz, nqa'haav aengx lauh deix nyei nor อาทิตย์ dorngx bei, aeqv, mingh naaiv Ciang Nyaam mbuo biauv oc. Aengx mingh naaiv Ciang Nyaam mbuo biauv nor, aengx mbenc daaih zipv yietc muonz, aengx yietc hnaangx yietc muonz nongc nyitc. Aengx da'faam ginc aengx mingh wuov Muangx Zoih, mbuo nyei wuov Muangx Zoih Weiv heuc Fuqv Zoih nor, mv bei la'kuqv dangh mienh tov zuiz oc. Wuov Zanc Zoih nyei dorc wuov Muangx Zoih wuov, ninh mbuo mbenc zipv yiem naaic yietc muonz lungh njang. Aengx jiex mingh liuz aengx taux wuov Gauv Jiem nauz, ninh gorngv ninh heuc Gauv Buv i norm mbuox. Aeqv, maaih norm maiv heuc wuov Gauv Jiem i norm mbuox oc. Aeqv, domh mienh mbuo gorngv Waanc Fin nor. Aeqv, ndau wuov nziex yie gorngv dorngc bei, dangh mbuo ganh mangc wuov maengx wuov ninh gorngv jienv waac nyei, yie an jienv nyei. Hnangv naaiv oc, laengz zingh oc. Naaiv gorngv daaih zorpc jienv ninh mbuo weic zuqc naaic biei buonc mienh naaiv ninh mbuo yiem zorpc jienv daaih nitv jienv doic nyei. Mingh norm biauv mbenc yaac daaih doz deix mienh, jiex norm biauv mbenc yaac daaih doz deix mienh orqc. Nor biei jaa biei houx nitv jienv naaic mbenc zipv daaih mienh muonz daaih zorpc jienv mbuo mangc hiuv naaiv se maaih biei norm biauv nyei mienh oc. Jiex mingh liuz taux nyei dorc manv nyei, jiex mingh liuz taux wuov, wuov Ceng Fuqv nyei biauv. Wuov gorn-naix nyei yiem nyei norm corc se aamx zuqc, aamx duqv wuov Ceng Fuqv nyei biauv ninh gomv zuqc taux yietc i laanh nyaanh orqc. Yie mingh taux Meiv Guoqv naaiv se buatc ninh norm gengh ที่หนึ่ง haic norm oc. Wuov yie guaix aengx aamx daaih jienv naaiv buangh taux gorn-naix mbuo, aengx buangh taux Ceng mbuo, Ceng Nyaam mbuo oc. Hnangv nor nyei laengz zingh. Ih zanc naaiv bieqc norm biauv naaiv se zeiz naaiv Leiz Goiv Zoih nyei biauv, heuc Nyingv Zoih wuov oc. Mbiauh waac nui sin qauv maiv ziau nyei guoqv lorz mongc taux wuov daaih ziux guoqv zaangc oc cien. Yie daaih mbuo taux naaiv nyaam nyei tengx leiz-fingx goiv naaiv zoih fun nyauv fiou. Biux lorz daaih ndapv zaangc jangv yangh hiaangx. Ndapv bieqc meiv ziau meiv dorngx yangh guoqv lorz ziouc dingc jangv njiec lorz meiv zoih baengc orn. Haengh daaih taux ziau faanh lui ziou lorz cien caeqv wetv naaiv lorz nyaam maaih mbenc zipv lorz fiou. Youc korv naaiv nyaam maiv ndoqc liemh zoux lorz. Naaiv nyaam deix zanc dauh naaiv, nanv jienv phone dauh naaiv. Naamh nyauv korv lorz maaiz ndoqc zeiz o yiem. Buang geh naaiv nyaam maiv ziouc nyanc o lorz ziouc ziangh loz sorng guaih kuv loz kuaaiv. Nauv nyaanh liuz ndapv bieqc fun nyaanh o loz, fun loz nyaanh mouc maengx wetv za'guaih o yiem. Zoux maaih wetv naaiv nyaanh maiv nzuonx zeiz zoix. Ninh nzueic liuz naaiv beiv yaac liuz fiem. Ok. Ih muonz dauh baac nauz naaiv orqc, yiem baac guoqv deic-bung taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih nor, yiem dauh a'jang ninh gorngv naaic nyaam lorqc, deix zanc dauh naaiv, yiem ninh biauv nyei hnaangx. Yaac gunv liuz ninh naaiv mongc tin nyei ceix, buangh jienv fun loz nyaanh orn lorz fiem. Jiex houc wetv ziangh sorng nqemh youz seix, naamh nyouz yaac maaih, zinh yaac o maaih. Nauv diev wetv tauv winh mbenc zipv eix, baaix siec ziouc naaiv nyienx kuv eix wetv mbenc doic o dauh. Doic dauh wetv zaangv cien naaiv daaih yiem ziouv lorz, jiex hoc zorqv loz buangh yietc zuangx o cien. Yaac jiu miuc daan leiz siouc cie nyei nzuonx lorz, zuangx naaiv cien liuz ei guaax miuc o daan. Laengz zingh oc, laengz zingh baac nauz. Nzunc naaiv dauh biauv-ziouv dauh dauh naaiv. Ninh deix nzung nor mborqv zuqc deix biauv-ziouv dauh oc. Yie zauh tor qiex fai yie ziux jienv nyungc dingh dangh. Zanc gueiv duqv lorz buangh kuv ei o nziaamv. Muangx mbuo zanc juangc hiaang nyei zoic, zinh fun maaih o, muoz-doic maiv juangc zoic o zuqc. Nauv nyaanh mbuo za'gengh naaiv ninh loz liuz, haengh loz daaih, janx guoqv maiv ziex dorh o nzauh. Yie lueiz zienv naamh zoih buonv guoqv loz, zingh loz daaih duqv taux gueix zienv o hiaangx. Yie waac miuc daan maiv siouc cie nyei nzueic, cien ceix fun nyienx, ninh hlo maiv oix liouh o fiem. Hlo bouc oix haengh taux faaux guoqv loz, sieqv loz fiem caux juov maiv taux miuc o winh. Zinh zoih maiv huaang taaih naaiv faaux ziouc deix. Zinh ziouc dingh mouc yangh nziex cien daaih maanc ei o, mouc wuonh dapc ziex lorz gueix cien lorz nyei oix. Aengx gorngv deix waac mangc gaax. Naaiv taux zanc weiv mbuo, wuov zanc coic weiv mbuo nyei biauv ninh mbuo mbenc zipv oc. Laengz zingh oc, daaih taux naaiv daaih gorngv kungx daaih kungx taux hnangv nyei. Laengz zingh mbuo bieqc ziouv gorngv mbenc zipv, weiv mbaeqc gorngv deix waac mangc gaax. Gorngv seix taux bun seix zaangc nyei jauv maah. Ih hnoi wuov เดือน 5 วันที่ 15 orqc, 14. Wuov yie nyei nauz diex ninh se yaac maaih ziangh hoc nyei. Yie Faa^laangx deic-bung duqv daaih taux naaiv America bung daaih liuz nor, yie se heuc ninh daaih taux nyei biauv nziaauc caux yie nyanc donx hnaangx. Nor ninh yaac se daaih mv nqemh orqc. Nor taux naaiv daaih caux yie mbuo nor nyanc hnaangx, yie wuov a'hneiv haic lorqc. Wuov daaih gorngv nor mbuo yietc laaic norm deic-bung yiem daaih gorngv aqc duqv faam buangh haic. Liuz, mv baac ninh yaac se daaih wuov haih daaih duqv taux naaiv daaih, yie heuc ninh yaac se daaih taux nyei biauv caux yie nziaauc, longc hnyouv camv, laengz zingh camv orqc. Nyei daaih mbuo taux i hiuv weic zanc weic oc fouc caic fai noic oc zorngc. Laengz zingh. Jiex mingh ni aengx mbuo yietc dauh gorngv deix fai? Meih weiv mbuo. Naaiv weiv mbuo. Yie mbuo mv gaengh gorngv deix gorngv, yie mbuo ziangh hnoi gorngv. Yie mbuo ziangh hnoi, mbuo ganh ziangh hnoi gorngv. Meih weiv gorngv deix waac. Laengz zingh ih hnoi duqv buangh baac nauz, dongh meih yie go nyei daaih. Daaih taux naaiv daaih mangc yie mbuo, se laengz zingh baac nauz daaih mangc yie mbuo. Laengz zingh. Duqv buangh baac nauz lorqc. Laengz zingh oc, fih hnangv. Ndau wuov jiex mingh aav zanc naaiv caux naaiv nyaam naaiv. Zanc muoz zuqc gorngv oc, zanc zuqc gorngv oc, zanc muoz zuqc gorngv. Mv haih gorngv nor mv duqv. Baac nauz daaih mangc mbuo, dih hnyangx ninh tengx mbuo cuotv cingx daaih zingh nor mbuo mangc ninh lorqc. Ih hnyangx maiv tengx cuotv. Mangc gaax duqv maengx deix wuov, lungh youz mbuo ni, mbuo deix yaac dauh gorngv deix mangc dauh, ndau wuov muangx weiv mbuo. Mbuo daaih duqv i nzunc aqv, buangh duqv i nzunc nzunc aqv. Meih buatc mv ceng camv oc, mv baac yie mbuo maiv mingh taux meih wuov. Laengz zingh meih camv lorqc. Fih hnyangx mangc gaax njang hnoi maaih cingx daaih maah. Mbuo gauh lunx deix, yie daaih yietc nzunc mbuo zuqc jauv ziex nzunc naaiv. Meih daaih yietc nzunc buatc gauh lunx deix, daaih nzunc buatc gauh lunx deix oc. Laaix mbuo cien-ceqv nyei hungh fuqv hungh longc nzie jienv naaiv. Meih gorngv naaic za'gengh zien nyei. Zien nyei oc. Mbuo hnyangx nzengc hnyangx daaih nzunc naaiv buatc gauh gunv deix. Ih hnoi naaiv daaih taux naaiv wuov, meih nyei domh mienh mbuo heuc nyei, Waanc Fin oc, fu'jueiv mbuo heuc Gauv Jiem. Gauv Buv, Gauv Buv oc. Naaiv yie gorngv ninh maaih i norm mbuox, mbuo gorngv deix. Ninh mbuo mbenc daaih gorngv heuc daaih caux naaiv nyanc hnaangx. Mv deix naaiv yietc zungv laih hnaangx kuv oc. Naaiv ih zanc mv nzormc maaih mbiauz-nqaai, mv nzormc maaih ngongh orv sen, njaih sen, mv nzormc yaac njaih sen, mv nzormc mbuo an dangv, mv nzormc naaiv mbopv, mv nzormc maah, mv nzormc maaih gaengh, gaengh. Norm naaiv wuov dongh wuov jou mouz wuov caux jai, norm naaiv jou, jou oc, hieh dungz ndopv mv nzormc maah. Mv nzormc ni. O, ba'ndoqv. O, yo, ga'sie. Loz-hnoi mbuo zoux cing-jaa yaac mv duqv mbuo laai nyanc oc, ga'sie. Maiv buatc nyanc hopv longx. Yaac fu'jueiv mienh loh, dauh dauh gengh jaa gengh hluov mienh benx. Longx haic oc. Faam daaih mbuo taux Gauv Jiem nyei nauz, gauh loz miangc ziex hinc nouh juangc nzoih o koiv. Feix daaih mbuo taux mbuangz zoih weic muangx loz zoih caiv doic maiv ziuc o ziouc. Naaiv heuc wuov muangx weiv oc, muangx weiv yiem mbuo heuc nyei. Fu'zoih. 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 Fu'zoih oc. Naaiv wuov muangx wuov nyei, Muangx feix nyei m'jangc dorn dongh ih zanc dauh. O, ih muonz ninh mbuo mbenc orv mbenc diuv daaih zipv yie mbuo yaac jangx yaac mv ngaamv fangx nziouv oc. Nor daaih njaaux, nor daaih njaaux. Laengz zingh oc, laengz zingh mbenc zipv oc, buangh gitv mbenc ziouv. Ih zanc dauh naaiv gorngv nor nyei nyaam nyei nor oc. Gorngv nor gorngv deix waac naaiv njiec naaiv buangh mienh camv. Feix houc win-zuangx weic juangc jouv waac oc. Jiem loz ninh haengh taux maiv ziuh oc ziouc miuc daan youh hiaang taux guoqv zaangc oc. Faanh luic zorng loz cien zipv eix oc fiou. Sin lorz weic sieqv jaa weic win-zuangx leiz nyanc nyanc mbenc zipv oc bieqc doic oc dauh. Benx zipv weic jaa win ziex yiem coix diuh zaanv nzaangc nzaangc baav mienv oc doic. Youc maaih weic hiaangx cun ziex biuv hinc daaih ziex lorz ziux zieqv yaac weic mbenc nzoih oc fiou. Se nyuoz weic laih nyauv cing sen corc ziex lorz nzaangc laih corc baav yiem oc yiem. Yietc jaa zipv liuz weic nyic jaa nyei qouc, faam lorz jaa jiex liuz weic feix jaa oc horngh. Fangx zuqc ziex dorh weic yaac mv jiex eix, lauh luoqc zorng lorz cien fingx kouv oc nziex. Doic dauh yiem ziouv weic nor nyic ziex, ziex lorz bungx gorx-youz weic taux nzoih oc zunc. Laih coix nzaangc nzaangc yiem yaac mv ziex, fu'jueiv jaa win wuonv maanc oc ninh. Cingx coix nzaangc nzaangc san mienh loz louc, nyaac coix jouh daaih san mienh oc win. Mbaih daaih beiv naang weic longc fongc diuv, longc fongc kuaah nqoi san mienh oc doic. Haengh daaih weic taux ziouv lauh luoqc zuangx, ziouv lorz nyanc win leiz taux nzoih oc fiou. Nor yaac weic fangx buix jaax ziouv eix, beic nyaiv loz zuangx lorz cien wuic nzuonx oc win. Wuic nzuonx win zuangx weic yaac mv liuz eix, juiv jouv waac daauh buangh taux cien. Daaih maah, taux muangx mbuo naaiv daaih loh. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic daaih caux jienv mbuo nziaauc oc, nduov ba'nauv daaih caux naaiv caux jienv mbuo naaiv nziaauc, laengz zingh camv-camv nyei mienh muoz-doic. Laengz zingh oc, laengz zingh daaih buangh mbuo. Yie daaih taux naaiv nyaam nyei tiqv doic wuov dauh mbenc zipv nau nyanc fiou. Ziex hinc kuaaiv fun weic youc njang nyei laangc oc. Muoz naaic zinc ceix duqv oc, wuonv cin oc cioux. Jaa-dingh weic maaih wuov naaiv nziex weic seix, naamh nyouz yoc maaih, cin yoc maaih. Nau nyanc weic taux ziouc fun doic goux, laengz loz zingh fun doic kuv en oc zingh. Zuonx taux win-zuangx weic ziepc buonc nyei jangx, ziux yie koic oc fei ginv guangc ginv zuangx cien. Nyic daaih mbuo jiu zanc weic tengx, ih hiuv weic liouc fiem laanh guaax oc laanh. Zanc weic fun nyanc nzoih liouc eix, nor loz nyanc taux guoqv jangv fiem nziex. Faam daaih mbuo jiu weic gauh jiem nyei nauc, taux liuz nor loz win, wuic nzuonx win. Nauv win weic mbuo zinh mbenc zipv eix, mouz yangh dorh daaih ziex gueix oc cien. Youc nyanc weic siou nzuonx taux faatv ziouv guoqv, yaac duqv fangx oc buangh nauv doic oc meih. Juiv jouv waac dauh buangh taux nauv, miangh doic ziex loz nyanc liouc bien oc fiem. Nyeic daaih fei daaih mbuo taux wuov zanc weic muangx zoic weic, muangx weic fouc caic nzoih liouc bien oc fiem. Zoih lorz meih ziouc weic nqenx youc guoqv oc, jauv dingc maaih wuonv oc jiex dangh oc cioux. Jaax jaax heuc weic nqenx youc dingc, ziux yie mbiouh mbiouh juangc zunv oc hiaangx. Nor nyanc wuic nzuonx faatv ziouv guoqv, ziux yie dorh nzauc guaax taux oc cien. Ziex bung gorx-youz suv yaac mv liuz, nyeic youc daaih haengh jauv weic taux hiaangx linh. Buangh zuqc weic naaiv nyaam Meih weic oc loh, yie nor duangc fiou singx kuv nqanc youz. Iu mei sai orng leiz singx. Douc biuv maiv zuangx Ih zanc naaiv taux wuov naaiv ciang nyaam mbuo nyei laangz hlo, wuov meix haaix nyungc bei, wuov meix weiv mbuo nyei biauv ninh mbuo zoux caeqv orqc. Naaiv se zeiz wuov i yuh wuov sai ong orqc, wuov leiz mienv zipv sai-diex lo haaix. Mienh muoz-doic aac, muangx gaax. Jiex liuz naaiv aengx mingh taux wuov nyei biauv orqc. Zipv eix. Daaih haih mingh dorh maanc oc loh, dorh maanc lorz winh loh duangc kuaax nyauv nzuonx nzoih oc zunc. Kuaax fun zieqv nyaanh nzuonx nzoih liuz buangh, buangh taux wetv nauv loh nyanc yaac laengz oc zingh. Laengz zingh wetv nyouv fun nzuonx nzoih kaan loh faam loh zoih. Naaiv zoih kuatv njouh nzuonx nzoih o zunc. Faam zoih faam weiv weiv nzuonx nzoih kaav jaax-loz duangc, duqv ginv zuangx fun o nyienx. Faang coux weic dorc nyaanh yaac lorz liuz, baengc loz zingh kuonx hoic ziex dorh o nzauh. Jaax-zuangx mouc naamh, kungx youh zaih ndoh naamh, weiv winh ziouc o dingc. Faang coux weic ziex dorh, jaax-zuangx weic kungx zeiv hnyouv kuaav zaih dorh o nyienx. Ninh loz ziex dorh o nzauh. Baengc zingh weic maaih dorh kuonx jiex nyatv louc, hoic duqv weic nor nyanc nzauh lunx o fiem. Waac dauh weic maaih dorh weic suv yaac mv ziex, kuaav fun gapv fuqv weic fongc miuc o bun. Fongc fuqv weic nyaanh zinh geuv baav naaic yaac duqv weic zanc loz winh nyutc jouv ciouv. Yietv weic gong-bou weic yaac henv nzaic, gorqv zeiz ziouc dingc fiou nzaic o gong. Gorqv zeiz weic kuaaiv fun weic bun nqoi nyei liuz, nor loz nyanc ziec bouc weic youc korv o linh. Naanc sieqv kuaaiv fun weic yaac jeiv mingh, sieqv jouv ninh loz zingh yaac ginv naaiv fun. Kuaaiv nyouv zieqv nyanc zienx njang yaac laangz, gorqv gorqv cong-mengh kauv fiouv o gong. Nauc nyanc weic dingh ciev duqv liangx yiec dorh o nyanc suv naanc lueiz sorngh o liouh. Ziec buonc dorh nzauc yaac liuz eix, daaih qouv koiv loz binc kaan koiv i duangc. Goiv weic goiv ziex faang fuqv louc, dorh maiv naaic juangc loz ciex yietv nyatv louc koiv duangc o youc. Youc kaan ziouc dingc weic kuv kaan ziec, ziouc dingc njang-laangc zanc nyanc maanc. Nyanc maanc weic tuix tuix ciex youc camv koiv loz binc kuv kaan weic daaih dorngc o siem. Youc kaan koiv binc yie nyatv jiex Dingh loh jangx wuic nzuonx dorh nyaanh o win. Goiv kuaaiv fun caux goiv weic, yuonh loh haengh mungv zaangc weic kangx kuaaiv o nqoi. Youh kan wiuv bienv tin domh jangv hinc, yangh jienv jiex loh tinc kuh kan naaiv o fiou. Yangh jienv bung daaih buangv tin nyei jauv, benx gorx fingx loh jaax cai bienv o tin. Yie tin njang leiz wuic nzuonx o loh, youh loh daaih haengh qouv weic gorx nyaanh naaiv o win. Mienh muoz-doic aac, mbuo mangc gaax, ih hnoi naaiv nyei sieqv-fun a'goiv dorh jienv daaih mangc ninh mbuo zoux deix ga'naaiv naaiv. Mienh muoz-doic aac, mbuo buangh bieqc wuov domh TV mingh mangc naaiv, ninh mbuo zoux daaih buangv lungh nzunc mingh kuh mangc deix nyei cuotv da'yietv nzunc. Mv norm gorngv nyei hungh ngaanh, yie mbuo naaiv Faa^laangx gorngv heuc société, ninh mbuo zoux naaiv wuov nyei, yie mbuo gorngv wuov raisin, Faa^laangx waac gorngv raisin nor, mv duqv Aa^me^li^gaa waac nor gorngv beiv wuov Janx-Taiv, Janx-Lauv waac gorngv mangc a'ngunc wuov. Mbuo gorngv hmeiv nqaai biouv orqc, zien. Yaac mv zeiz hmeiv nqaai biouv ih zanc naaiv ndau wuov ninh mbuo zuangx daaih da'hnangv naaic wuov mbuo loz-hnoi wuov lomc wuov hmeiv nqaai biouv nor orqc. Ninh mbuo ih zanc wuov naaiv Faa^laangx deic-bung wuov zoux zuangx nyungc nyei wuov hnangv hmeiv nqaai biouv nor wuov, mbuo mv zeiz gorngv lomc nyei, zien nyei. Hnamv daaih nyungc ndiev mienh muoz-doic corc hiuv taux nyei orqc, deix biouv nor zoux daaih zuangx daaih zoux diuv. Zoux diuv nor, ninh mbuo ndang haic yiem norm gorngv wuov nyei hungh ngaanh zoux cuotv deix diuv daaih nor, ninh mbuo maaiz แสน baav 400,000, 200,000 nyaanh baav lorqc nor, haiz ninh mbuo gorngv zuotc zuqc 150,000 deix. Bungx zoux bungx ih zanc deix naaiv nor longc hietc norm ndon zoux, nor longc cie wuov, cie ndaix wuov ndon wuov, wuov guaax lungh zoux daaih buangv lungh nzunc. Naaiv mienh muoz-doic mangc oc, naaiv cuotv da'yietv ginc, cuotv da'yietv nzunc naaiv yiem naaiv Aa^me^li^gaa naaiv, mv norm ga'naaiv mv gaengh, mv norm fai fai yiem guaax lungh hnangv nor naaiv mv gaengh nangc. Mv nzunc naaiv cuotv se da'yietv nzunc mienh muoz-doic mangc daaih liuz, gorngv deix fangx dorngh liuz nyei aengx zingh cuotv jienv mingh. Nyei daaih weic so mbuo yaac fuqv gorx, naaiv biauv njaangh mbiauz benx zipv loz taux win o fiou. O, laengz zingh naaiv oc, laengz zingh oc. Aa, fun leiz oix ceng nzuonx daaih kaav yienc weic fun loz nyanc naaiv yaac nzuonx o nzoih. Daaih taux weic kuaaiv fun weic gorx baav nzuonx nzoih kaav yaac fuqv gorx nyanc naaiv nyaanh doic o win. Maaih waac sieqv dorh weic gorngv yaac mv liuz, am loz nzoih gorx fangx weic nzuonx ziouc o dingc. Youc ginv weic nauc bieqc fangx zoih ginv, am loz nzoih nauc diex weic zuangx kuaaiv o fun. Daaih nzuonx winh zuangx weic yaac liuz kaav douc nzuonx maiv lorz ziouc gorx doix o win. Laanh baav nyaanh loh. Sau doix nyaanh nyaanh nzoih liuz eix, youc nyanc kungx taux weic youc kungx o daaih. Gorx sau win siaa maa youc geu baav, daaih lorz nzoih ziouc se maiv nzuonx win o fiou. Youc daaih haengh taux funx nyaanh o, funx loz nyanc ceng fuqv guei win o duangc. Ceng nyaam weic kuaaiv fun naaiv zienx jaax nyei laangc o. Gorx gorx caux zaangc o. Taux duqv zaangc horngc fiuv sou nyei nzaangc o. Gorx gorx njaangc lorz o fiem. Yaac se zeiv fiuv fiem nyei dingc, se funx gorx gorx weic youc njaangc youc. Yaac fu weic gorx nyanc aqv, zaangc horngc maengc, maaih wuov naamh maaih nyauv buangv ziouc loz dingc. Gorx gorx cong-maengc gueiv jaax o, liepc duqv win duangc maanc leiz o njang. Ceng fu win zuangx liepc duqv kuv sieqv baeqv waac ndau yaac mv ndongc naaiv oc. Zinh corc weic yaac ginv se jaax nzaic, se jaax nyanc cuotv gueix o mengh. Win zuangx weic fiuv daaih hnangv jienv nyei dinc, gorx gorx cong-mengh cuotv gueix o jienv. Maaih nyanc kaux zuqc ndortv deix liuz, nyanc seix yaac naaiv nzauh, yietv seix duqv nqemh o youc. Waac miuc wiuh haengh daaih kamv cien ceix, yaac fuqv weic gorx loz nyanc liouc bienh o fiem. Fangx zuqc liangx bing weic ninh lorz liuz, yaac hiuv hoc hoc loz daaih buangh meih o buangh. Nyaam doix sieqv nyanc nzoih liouc eix, fun doix sieqv loz nyanc liouc bienh o fiem. Youc nyanc liuz, kanh liuz gorx sau, fun doix win zuangx yaac taux nzoih. Faam baux weic zoih haengh youc jangv guoqv, kuaaiv naamh kuaaiv saauv weic yuonx jiuc o haengh. O, laengz zingh oc, dorh ziec ih zanc naaiv zipv taux naaiv ciang nyaam mbuo naaiv leiz goiv zoih yiem Meiv Guoqv se mbuox naaiv, naaiv fei doic yiem Meiv Mbongv tengx ninh mbuo dau duqv deix nzung yiem naaiv dueiv. Yie gorngv dapc siec mienh muoz nyei waac yaac mv gaengh nzengc, mv baac aengx maaih yiem dueiv wuov. Ih zanc naaiv mbuo muangx ninh mbuo wuic daic nyei nzung oc. Laengz zingh oc. Bin naaiv cien naaiv zoih faaux nyei guoqv oc. Ih duqv zeiz dorh nzauh hlaaix louc kuonx fiev maiv oc jiex oc. Hlo nyei naaiv maaih henc zoih haengh nyei qouv oc. Zoih qouv zeiz meih aac ziouc zoih jouv oc. Aengx youc yietc bouc aac, youc guaav dauh zoih loh haengh nyei bouc zoih dangx oc. Liuz loh cien cei wetv zongx maaih ginv meih zien nor, taan kouv zengc nyinh wuonc taan meih oc nzoih oc. Haengh taux weic meih ziouc en zingh aqv zongx oc, hlaaix louc loh singx aqv zien tengx fiou oc nzoih oc. Zoux ziux wuonc wetv ziux aqv mbaeqc jaax jouc aqv caux fiou oc, hlaaix louc maaih fiou aqv fiou duqv loh nzoih oc. Hlaaix louc wetv fiou daaih, hlaaix louc wetv fiou daaih youz duqv nyei ginv oc. Cien ceix loh zongx aqv maaih kaan meih oc nzoih oc. Ziouc dingc aqv nzaic leiz maaih dorh zongx oc, zongx fiou meih nzoih hlo qouv oc haengh oc. Nyienz cien meih guoqv zongx laengh nyei ei oc, laengh aqv zingh laengh ei maiv faaux ziux oc cien oc. Haengh taux meih ziouc fiou ziex nyei yiemc oc, ziex yiemc nzaic aqv zingh fiou duqv loh nzoih oc. Cien naaiv nyienz mbenc zipv maah kuv buei nyei diuv oc, mbenc zipv yaac maaih nzoih youc nziex kaeqv nyienz oc, fiem oc. Youc nziex kaeqv nyienz aqv, fiem meix nyunc oc, yaac mv hiuv mbenc naaic daaih hnangv haaix maiv doix fiem oc, jiex oc. Maiv ziouc aac, cien nyienc aac, laengz zingh ei, laengz oc zingh baac guoqv loz nauc liemh oc, zoux loz maaih fiem maah, haengx taux maiv ziouc guoqv loz yietv kanv cien nyienc nyeic fiou oc, zien loz. Haaix lauh maiv yoc maaih fiou dorh nyei zongx oc, maiv guoqv cien nyienc youz laengz oc, zingh oc. Taux nyienc nyei wuic jiuc naanc hnyouv nyei sieqv, naanc sieqv bun nqoi nauc nzuonx oc, ziouc loz. Cien nyienc mbenc zipv nauc liemh nyei hinv oc, mbenc zipv yaac mv nzoih i dunx oc, fiem oc. Laih corc nzangc nzangc nziex meih ei oc, youz nziex mbenc daaih meih doix oc, fiem oc. Nauc liemh maiv nzuonx taux faaux ziux guoqv oc, koi loz wuonh wuic taux maiv ziux oc, ziouc maiv ziux aac, cien nyienc naaic duqv tingx nyei ei oc, gorx gorx tingx aac wuonh sorngx lueiz oc, liuz loz. Mbuo naaiv wei hoc bouc maaih hinc kungx oc, ninh naaic gaengh zongx zeiv youc maaih oc, dorh loz. Haaix nyungc naaic maaih hinc naaic zoih maanc nyei qiouv oc, zoih qiouv meih ziouc kan zuangx oc, cien oc. Binv mbuo nauc nyienc naaic i dorh jouv oc, i jouv haengh oc, youc hoc bouc wei maaih hinc zoih maanc nyei qiouv oc, zoih jouv ninh dangh zongx laengz oc, zingh oc. Zoih jouv wei zongx maaih cien saeng nyei hinc oc, zoih lorz kuaax lorz naamh winh oc, fiou lorqc. Haiz binv zongx maaih Naamh nyouz zoih lorz hlaaix naaic bin zongx kuv fiou lorqc. Dongh maaih wetv taaih ziouc yaac meih gaengh taux beiv guoqv qouv loz-haengh maaih zuangx oc dorc. Zinx biuv wetv deix dauh maengx mbong nyei laangz oc, yaamh ginv naaiv haengh daaih taux yie nor oc, kangx nzangc oc, yie nor nzangc oc. Yaamh ginv haengh youh taux yietv nyei baux loz jiex hoc loz, zoih loz za'gengh ninh naaic dangx nziex meih oc, buangh oc. Yaac maaih hiuv wetv maengx duangh taux hlaaix bouc ziuh aac ziuh, youc nziex loz wetv sing zienh oc, cuix oc. Oc, nziex wetv jiem maah dongh youc daaih nyei cingv oc, nyutc nyouv daaih cuix fingx dauh loz muangx oc. Fingx dauh wetv tuix ziuh yaac duqv nyei ginv oc, loz-liuz zienh aac dorh fiem yaamh loz nqaai oc. Nyienz loz wetv minv yuangc yaac kuv kanh oc, fiem oc duangh zongc guaax loz win ziuh oc, ziouc loz. Maaih fiem maiv guangc taux tin-ndiev nzaic, fingx dauh tuix naaic ziuh zorqv yaac maiv oc, beiv lorqc. Hnoi wuov domh miangh mbuo gorngv heuc yie dau deix meih nyei nzung nor, yie yaac zuotc mv duqv dau, maiv duqv gorngv taux mbu'ziex joux yaac mv bei hnangv. Liuz ih zanc yie buatc meih yie naaiv cuotv naaiv daaih yie jangx zuqc domh miangh nyei waac. Yie haiz ninh gorngv heuc yie tengx dau deix waac bun meih nor. Loh, mbuo naaic loz aanx fai? Biei dimv ziangh hoc loh. Wuov hmuangx aqv. Hungh huaav maiv guoqv wuov dauh, goiv zoih domh miangh wuov, meih mingh ninh mbuo biauv nyanc hnaangx nor ziux jienv wuov.